Begia. Sione Kamaloni, Lomavita. Tratava de Fau. Tratava o week. Amatabo. Tratava de Kau. Proceduat. Ege si assim. E fanau, a família. Numa vez vai dar o família tudo. A mava de Sione, Kamaloni, Lomavita. É bom bonito. É uma siva. O ne para todo é ngai. Toa falando um cá. Já que ao e vai para numa. E mais esse. O ne deve ter uma eu ao até vir. O mais frio não se obede. Quando o ulu forma buhua, ai puipu. Quando tá no coloa. Aí eu saio nele com o rini. Quando tá ai coloa com fatumba a fiona, com o foco assim do afio. O mau fia eu tua. Se eu imagino que tem mau tolo, na camata me a fiona, a mau marca me a fiona. Kai tu no, e mau funoa. Kai a mana kwarea. Oi. E mau fo. E vai com mau fake tua anga. Wow. Kalau yang kemana tu mai ke mau tol mau boining sabe. Ko mau kau dia jona ikai ke mau masiva. Iya. Ko dia ya honi. Ko dia fae, ko fala anga. Ko dia ta mai ke amana ke anga. Vai a tu no é fanau. Ko mana tu mai sabe ke mau tol. Ko ko mau kau ni. Iya. Alo é tua. Oi, eu vou morrer. Ora, o Sione que vou tomar aqui. Como não mais de outro, fala família mais para a coisa. Ou é, tô novo como aqui. Eu estou no tava. Então mais nada. Tak Maria a ele fala ele está pai o capitão mais. Vai ver se o não fato já, coitado aqui fanau. Quando é que na versão já é a perder no fogo não há. Capia fanau que tem tudo todo. Que imagino que tem na todo, coral capia a fiona. Vai capia não há. Não vai a firmar. Fanau da minha família. Moni ko pau ke hau ka honi ko a fa roma te no ko e ko puri no ko ko a me so pare family ave fa na o te tu to ko ya ma fi ai ke ko ma fa ma ke jorna ko ke po se va ni na ke ko ki mai ko a tu e toka. Pea mo e whanua. Nai lau kau a Sione, I hono hafe wā. Ane lau kau I he kolo. Nai whia ai tō tangata, I he hono kō ngā. Mau whamaro e o kua, nani hoko tangata I whanua. Nā wei tō tai vita I hono kō ngā, pea tala moa. Mau whamaro a te kua. The whole Sione, I'm a single father family. Ke tāno ai te hero to father family. Ai ne mau e mo le tō ngā. Nai kai lea hono tu tamu ia. Kana ala hono ni mā o ngā e wharongorongo te. Puri hono foko ngā. Tara noai hono o ngā. O na tau te hero to father family. Hero to father siasi. Todo no whamaro e a te tamai o pei. O le whokea, kai tūmai, ua ama le tō ngā whaia te nofonga. E hau mai koe, kuspani ki sono wai.
Tau ma on no fato ya. Tanta tau. Fokia no wai. Ke tau be no fato ya. Ahoni ta tau ma so. I fai ma on ange ko ni ko ma. Ya o mai ko tamai ka ki fa na. Ma fa ma ro. Oi. Ah, senhor, ave ni ki fa na o tupu ke. No fo ama malu ko lot ma on ya ya. Abi no tolo teu ata mai. Pegou meu a coca mo poto. Ma wa he ki fa na o ma uma. Fai que não foi. Também dá um repórter sobre o momento em volta da casa do fio. Se associava. Canta lá na repórter em volta toda a hora. Tu faz que o espelho a hora. Toca Sione quando toca na io non leo e lo to fare o sia fa malo e tua dai kai tu no a mo ora da sevani di kan fai ne ko do per fare da fino a ma con la ma sa me a poi come teu mai ne a te di o mai figlio Sione che prepari logo hoku forma ho ai tuipu ha be sono te vere ki te pile para me lot fa cristiano hiri hene te pile fa nau pode me te ho falala que te coia ho tau te mo malu ai allo sione te wa colo feuma no fire, no working on fire. Now, I go for my healing head for my day today, but they were found they are honey. You know, I mother came here and I have a best shown it. I have to find my healing head for my day today. Time that out. I have a best shown it all me. I felt a lot of father family. Ele é que foi até ele. Com a nova família que merino o fel com pan. Tanda sau. Agora só não come a forma. Cai na ele que foi até ele. Que imagino que fan não. Coi não for, foi fua que acabei com família. E foi no com família. O merino é que motor. Foi fan não. O fai to don ai ngai fatoria o teu mamo o ma o fifia e popo ele mas não tem mal do fogata Sione o tu ene coloa ene que funga debile ma inasce ya fana o famo isso inasce ya sia simba o famo o famaro e o famava o chivari via o tu mai colo feo ma botao vai até mal com uma fai com malo favor morrer do tua kai tau ha mal do fatogia ha mal do gona vai com semani di mal do bena am mal do tamai o que com o fogo de afro do tua mal vai vai a família e vai na o que o afro alguém que cabeça por moi na fire Sione na tau di bea bea moi whanau o marika no ai nau mo tonu e whetu ne au na do ke son whanof no kai ai no ko ka no prana ma pa o lo pa to yo pe kau e me teu e pe ya ya a do ma ko na o whane tu no teu ko me a o vai ka he ka flo ke me vai he una ko pa na do ma ka o motua ka mai o family o mama o mama vai po se vai o tatalo ka dua ni nga o mo no le o ke yo ro to fare family me de ma ma o poi ma hino ka ni mo to mo ka we a ma no ko na ka po ka mo tu ya o wa te ma fa to ya ka to ma lo tu mo fa ta o fa do be wa pa lo Mas o vai ver uma família, né?
waisi. O whalaria tō ta mai. Ura mare mānoni. Ye whau, whanau ko mautoro. Mai ko tangata. Amen. Se koppe como kiloa na kilo ya tofa mulu mo punia ka ko bon tabi na tatawe mo tamai o hare hono we I kare hono punga o hare a kweni se tot o punga na uma que ai ki fa na paia kweni Wea honi kuhanga he I kare wei ke mahino o kai ko hanofo anga ma weni. A wharo ono kapo kau o whataki ki nga dolu ke toa wha. Ke awe I whanua I tā ofu. Ka whakakolo ai e ka tauhi o matu atu te uma. Koe uma anga na whaikai e whalala tanera ma taina se whanau. Koe honi o me teke turuma. Kai teu ki ato me na hoku atu e whanua. O ma me koe whakakoloa. Koe tō mai te whiko. Mori mea e tau aroa tēmi tāme o wakai. Ki hono fūmawhi. Mo silongo e whiri mo ngai whanua kau ngā ki. Ai tuku whatoka ngā I hake tā koe no hui. Ai mea mawina taha. Tana taha ne mawhai ki pui ki e. Uke si tutuni mai kau whasi I maa. Ani whai e tau anaro e sāme. Eiki whakailo ke te au hoku ngata maa. Ai fuha o tai nipe koe ha. Ke o ilo hono I kai koe au na kita. Tā kupe fua loki lima koe ki ata o. Oha me koe aha koe. O tau whikita I atu o Siaola. Whamaloa. Malo loki. Te malo ono mana tua. Ai toko ua koe tamai. Koe se vani. Uako e ono lelei na tau. Malo e manatu. Malo loki. Whamate o motua.
mato whawhine te mas te whanau pai. Vai are e mua. E tauranga ena e houtu pe a roka tau. O pōmeri e. I he loto. E moe whorofora. E tautu oa. Ai loto whare. Tā mai ke tau whai loto tuku. E mo Sione. I he pōmeri. Ke whai tō runga peo mo whatamia. Lawe maari mai ki whātiri e masi whanau. Ao Paula tu mo e Osia. Whai e tau whakaporo. Awame ki e tua. E tomi tupe e Osia. E Moimoi po iwi ko tō te. Ua lilingi. Ko e uia. Ko e peki a masi whanau whai. O whalahia. Ano whakaporo. Lai o tu. Ia ia mau no. Osi. Ngahi pōpuri ki tō mawhare me whai whala. Toi mea e tauhine lei. Whai kei tau whakaporoa. Mora whakautua hau arofa mea e si whana. E verewa e. Whamaro tua koe. Pōpua.
Thank you.
bro tu pe, mo kata pa mo pe. Tau pe ro aki ke to mai pe, o si wa no pe tu. O ta puni e tau puhaka e whai e patoria sa tau ke sino e tau whika. Paro.
O tau whawhetai ki he o tua mafi, ko ene a whio i ho tau lotolotonga. Ko o tua ta ili liu, o kune tatau mei he ane afi ki he ahoni pia e hoko hoko atu. Tuku pe mua ke tau whailonga i e tau whakapa ki he raka kai o whanua koeni, pia mei he wheitu whai mea e whakahohaa o e ahoni, o tau i he kele kele o e Ketiko people of your nation. Tau ke whanau a hau eiki. Pea wai whakapaapa mawahe ki hano o whaanga u toka i ho tau lotolotonga. A Sione, Kamaloni, Lomavita. Tau ke whauolo. Whaiva ka uma katoa ki Siaola. Tapu ki he whaifkau o tau kau whakataha i he ahoni e whaifkau ai whamiri. Whapapa ki he sea o i wahenga lotu Tonga. Ki se tuata lahi, ki skeita lahi. Se tuata o Siaola, ka o maa ai toenga o i whamiri o i siasi. O gai o whamawahe ki a Daniela, ka o maa le polo, whaanaua, pe pēke a ofaseni. Kai ke ngālo e ngoto whawhine, o tau kau whataha i he ahoni. Ka moi whakalangi o e whahu o e aho. Kai tō ke whai e tau lot whawhetai. Honga ia he tauhi ko whai e he oto. Ko whakawhe ia i ke tau kamata ai lotu o e whiawhia, moi whawhetai ki he eiki i he pongpongini. Ke Moimoi he polokalama ko tau kauai, ke tau hiwa i he nimange au whiringo fulu mātaha o whange ke lilingi mo mea pei lalo. Tau whakataha mai he ahoni ke whakawhitai ki he otua. Ko uhi koe mo ui a Sione, Kamaloni, Lomavita. Pea ke whakapapau iai ai tau tui whakalistiane. He i he lotolotonga o e hoko amate ko e ngata anga o e mo ui koeni. O kune whakailonga i ai kamata mo ui fo ou i he whiohi pea mo e otua. Tau ihe ni whoki ke tau whewahewhahe aki ai ngahi mawhasia o ki nau tolu o kumamahi. Pea ke o atu e tau ofa mo e tau pou. I e tau kau whakataha he whakatua melie pea mo e amanaki lelei.
O kou taitari ki mautolo I he huafa ho tau eiki ko sisu kalaisi. He koe keresi a ho tau eiki ko sisu kalaisi. Koe ofa ai o tua, pia moi whiuhia lau maari e mā oni oni, ke ia te ki mautolu ia. Whalawhala hei ni mangeau whanga furu mā hiwa o he mi ki mō mea bei lalo. Ke ofi bēki a te koe ku hori e mo e ku toe. Nea ngō koe hala fōu I he whainga taa. Ha mea bē te ulawa ki maa wai koe. Lau nege tala mai he taimi mua. Ui kai halafi e whainga fua. Kai hawhi mai, kofi ki hawhi. Kehe ke ulawi ai ki a te koe. Hala e taha e, ke tuku atu haku aisa ke koe whilaulau. Eiki toko ni mai ke hu ata mai, ke whai o ofi ai ki a te koe. Mai si whakaosi, lau au taki taha hono kolosi. E ko hono hala ke whakaofi. Hoku kolosi e te ufua fie maari e. Kehe ke wofi pe ia te koe.
taimi pe mo i tāniti. Mau puno atu ki a Fiona. Mau tāpafua ho hua wha eiki. Sa dai si hova ela eloha ai a Fiona. Ko ane awhio e mo ui ne hape mo more ai tō tangata. Ko e mau tolonga au taimisi i. Hange halau a kau e maunga ngana. He pe ko tala e wholofola. Oi he whai fuoloa. Tā koe mate ne pau. Ne pūri e kawe ngā koto i ka iha tau mua e lau. Ka ne whawhana pe alangi mo uri taki pe ki mua. Kau matatari e tēnā wau se whanua. Tāne mo oni pe alangi. Ko hono lele i ke ukuma. Kau matatari tēnā wau ke whanua. O tua maafi koe mautamai whai manawa ofa aho awhio. Whawhitai e mau ui he pong whakoloa koeni. I he ofa a umai aho awhio. Lawe ai siasi he pong i whakoloa koeni. Ma whawhitai atu i koe pong ko whakatata hai ki mautolu. E Sione, Lomavita i he pong koeni. Koe hui koe houa lotu mamahe. Ke whai e mau lotu whakawhitai ki a Fiona. Ofa pe mo tauhi hau aho a Fiona. Whawhitai koe ofa koe ana talu hono tanu pou e mamani koe ni. Na iai be ai ofa aho a Fiona. Pere o ne talangata e ulak tangata. Ka pusi kana ake keitala ofa pe. E hoko mai e kuonga ko iwi o se tane e whakangatangata. Whai mai ai whanonga hiri hanga i Centuri. Pako talawha ai o tuane hangepe ka puri. Kai whakawhitai ne tuhu pēa kau palowhita o tuhu pē ki ai. Ko e talawha ka whungani, ko e poupou o ki mautolu vai. Whakawhitai o pong ko ia. Ko e talawha ko ia ko sisu klaisia. Ai ni o kuhaa ia i he pong ko ni. Talamai, o kuke a ahi ki mea ko toa ke whai hono whakatu umari e. Lawe ai wahenga lo tonga he pong ko ni. Nau koe māwai ka koe whakakoloa ki i tāniti. Koe whala mai ko kai ko mau api eni. Koe ai e api ko ke teu maa ki mautolu. Pako Latu ia e pongpongini o kai ko halotu o makatu onga i he mamahi. Ka ko mau whakawhitai. He mau māta e lang a ho awhio. He nā ke whala mai e aho te mau mo ui. Pako ai e aho te mau whoki ai kia te koe ki api. Koe whakakoloa ia o e honi ki. Kia tāni ela ka mai ki whangatu whāwhine. O ku ikai koe alu o ikai toi wheiloaki. Ka koe whanonga o e ahoni, koe māwai o e ahoni iai aho. Te mau whakataha i he api ko ke teu maa ki mautolu. Tamai ku mau whawhitai atu. Ko hui koe whaki ai tamai lelei. Ka kuho tamai o eki ne hoko koe pouturiki o ilo tu i Siaola. Tangata na rane whakatau tau o kelesi. Tangata ka malanga o kune lauma o loto pea e ne malanga. Pea ku hoata me aina ne kai he maa e mo ui, he aho kotoa pea o e ne mo ui. Tangata loto tau ata aina. Koe tamaina e whawhonga marimari, tamaina e tarikakai. Ka koe pongpongini, kua ni talango fuof ka kato ke whokia te koe sisu. Ko lotu ia o e honi koe mau lotu matolo o whakawhitai. He nā ke wholofola ke mau whakawhitai he mea kotoa pe. Mau whakawhitai he taimi e mau mamahi, mau whakawhitai he taimi o e whiewhia. Pea koe lotu ia e pongpongini. Tamai, mau hanga atu ke te koe he pongpong koe ni, ui koe teu o e whatongia o e ahoni. Koe malotu ke o mua halangi o tawhitonga, whai ai o e whatongia o e pongpongini. Hifu holau maari o kau he whaifukau pure kau maa, a ki nau tolu te nau tataki o e polokalama o e ahoni. Pea koe malotu ia tamai. Tu pe mua ke tau waka ua pe mo a Fiona. E koe waka ai fauki tu au aonga pe ke waka ua pe mo koe. Whawhitai e ahoni e tamai he mau ilo pau. Koe wholau e ahoni u whai pe tu ameri e ki whaakili rei. He koe wholau o kuangi mui e matangi e whakatu ameri e. He koe la maa kona e wholau ia i he ofa tau mama o aho a Fio. Koe loto e pongpongini koe loto pe ia e whawhitai. Tamai tau kaua pea mo a Fiona he toi rahi whatongia e pongpongini.
Whai ala tōne wafu aloa ko si su Kraisi. Ko ia pēo mau whakamu i. Amen. Fola lau makitau tolu he pompongini. Tō ia me he ngore Jesu Christ na ike Sione. O fulma taha o e wahe. Wesi uang o fulma ni ma. Ke uang o fulma ono. O fola mai ho tau e ko si su. Ko hau pe koe tō tuu. Pea moe mo oi. Ko ia tui pikitai ke te au. Nyongo pe kia. Ka tene moi pe. Pelonga ia moi, moi tui pikitai ke te au, e kai apito tene mate o tangata. Piselia Paula ke kai loma, o fulma wha e wahe, ves walu ke ono hiwa, e he pāki kaulua. E te tauai pe te mumu oi pe mate, e kai we si ai e tau kau, he ka kai ai eiki. He koe huinga o e pekia Krais, pene toi tū o mui, kou hi kene hoko koe eiki, o ka kai ko os mate, mo ka kai o kei mui. Amen. Whaongo fulu maono, ngā same whaono, te ulau me vesi uluaki ki hono whaa, hiki ki hono hongo fulu e vesi mo hongo fulu mataha. Sa me whaono ulaki ki he wha, hiki ki hongo fulu mo e taha. Koe hufanga e o tua ki a te tau tolu moha mālohi, koe tokoni he mamahi mātu aki ofi. Ko ia e i ka i te tau manawahe, neongo e ririwa mamani. Pia hiki a ngahi mo ngā ki loto tahi.
Niongo e uulu mo hou hono ngahi peauna. Mo tete ai ngahi mo unga I hene whakapupula. O kuai hawai tawhe, pia ko hono ngahi mga I vai, o ku mau fie ai kolo o Elohimi. Io ai potu tapu ko nofo anga o Elioni. Mo tuku o ilo ko au Elohimi, te uhirio I he ngahi kakai, te uhirio I mamani. Ko Sihova sa pauti, o kuiate ki taua, ko e otua o se kope, ko hota mo unga. Amen. Whawhi a Siaola ki whahatau hiwa, ko hiwa whakamalo mo whawhitai.
Fola malanga o honi. Ko speli na hiki toe Sione. Wahe ono te ulauia mi hono hongo fulu maono I konga ki hono o fulu mataha. Ai au pe hono lau. Pea ku o e fiafi. Na aluhifo ne kaua ko ki tahi. Pea nau heka ki havaka. O nau kamata alu ki he kauai ki ka pane ume. Pea koe ni kua pouri. Pea ko te ki au mai ki a tengi nau tolu a si sou. Na e hou foki ai tahi koe mea I he fu matangi kua tō. Pea kua nau a alo I ha maire e tolu pe whā. Pea nau wakai a si sou o kune haere I he fukahi tahi. Pea kune whakaofiofi mai ki he waka. Pea nau mana wahe. Ka kare aia ki a tegi nau tolu o ne pehe. Ko au pe o ue mana wahe. Pea nau loto rewa ke mauia ki he waka. Pea ilo ange ne tau rewa ai waka ki he whanua o nau alu ki ai. Amen. Whamalalahi ki he whaihima, kau mai kau hima I he whakamanatu kei tau tolu koe ahoni koe aho e whawhetai. Pako whamalalahi atu. I he whainga maari e koe ni, ko whakaampe ke o whakawhi a whakanaua. Ke whakahoko atu ai talanoa o e Sevaniti o toka I tau loto loto ngā. May invite whakanaua to do theology. Follow with the tributes and sharing of good memories from the rest of the sibling. Koe pio kalafi o Sione Kamaloni. Koe whae a Sione Kamaloni, ko ofa Kamaloni o makawe mo nei afu wawao. Ko ene tamai, ko aisake pōmana o haawhewa haapai. Nai whaalei a Sione Kamaloni I he aho ua o Septemba o e tau tahahiva hono noa. Ko e whanau a aisake pōmana, ko Sione Kamaloni, I laisane tu akoi, vailima tu akoi, pea mo Sione tu akoi. I he tupu hake a Sione Kamaloni, na e ohi ia e lile vai moana, ko e te hina si o ene whae o Kamaloni. Na e lautohi pea Sione Kamaloni, I he lautohi whapule anga, a ātere si pea hoko atu ai pē ene whenga ako ki he kolistonga, pea whakaosi ki he apiako a tenisi. I he tau tahahiwa waluwha, na e o mai ai e lile pea mo talanoa a Sione Kamaloni ki Australiani, o hoko pē ko e lahi ki he ena whanau e toko hiwa. Ko Pisila, Kambo, ko Pekia, Moala, Nofo Amerika, Carlo, Daniela, Joe, Sunia, pea mo Sam. I he tau tahahiwa waluwhitu, na e mauhoa ai a Sione Kamaloni, kia hina I moana tu I pulotu, o lei mātua, ofu, pea mo talau wawau, kone si ima mao atu. Pea whakakoloa aki ki naua, ai whanau e toko wha. Koe lahi taha, ko Daniela, le polo, whakaanaua, pea mo ofa winse. Koe taimbi whainga tā aeni ki a te ia, he nā ne hoko pē koe tamai, mo e whae ki a te ki mautoro. Koe makapuna aeni o Sione Kamaloni e toko walu. Koe lahi taha, ko Pele, Maata, Samuela, Tasa, Matayasi, Ezra, Hinasii, pea mo Anaua Junior. Ko hono tu unga whakalotu I he siasi, na ane hoko koe tangata malanga I he siasi. Na ane hoko koe pulehiva, pea ane hoko foki koe whakafofonga koni whelenisi
o e siasi Siaola. Koe nā tula o Sione, koe tangata fofonga mali mo anga moko. Koe tangata aku ngā whakalongolongo mo loto ofa. Koe tangata ngā lelei mo nima foaki foki. Na ane manako ma upe ki hono lau e folofola, pa koe ne vesi manako koe same ua tolu. I he aho tokonaki ko hono taha toru o siulai, uafe uafaa, na e tari ko au ai si Sione Kamaloni ki he ui hingoa me i tāniti. Koe lava kakato ia a e tau e ono tolu, mahina e hiva, pia mo aho e taha ua, o ene mo ui, pia kune tatau mai. Toka asi e mauta mai ofa i he malu o sātai. Malo. Ko kore peke toi whainga maare ko ni ke whahaki i manat mai le, mai tangata iki. Ke manat mai le koe ki a Sione Kamaloni. Ko ne ngā ea ke mea koe ofa. E ngai poto na aloe a Sione, whaamili, sias, funua, na ne aiak pe e ofa. He konga Moimoi koe mo e kuta mai. Na hange maua ha ongo toko ua. Ma lele holo whai kotoa. Ene loto ka wainga i whaamili mo siasi. Na kei kene whakahoha e ta mai whiwhine. Ene whaata mai e pe e ka au ki hanga whakalava. Ene whakatongi a. Ko ngali tangata ahoni, ko hana ako na ki ka au e mea ko e ofa. Mo ngau ke ofa ke fua ke ka wenga i whaamili, siasi, mo whunua. Dad, toka he no ngā mo whi maare, ko lava le lei ho ngā ue. Aloha koe o whi maare. Nolo, whainga maari e koe ni, a te utukuange ke whakailonga i pe ai ngahi i misi mo e ata na tau mamata kei e ahoni ke whakailonga i ai tangata mahu inga o e aho. Pea mo e whanonga, pa mo e mo ui ke ne whakafoki mai e manatu koe ake aki tau tolo. Let us watch once again Sione Kamaloni Lomavita. Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by His side. I can't remember a
day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry, we cry, oh, we cry, we cry. Why, oh,
Smiling every day, looking back at me like nothing ever changed. I swear I heard you call my name, but in reality, it's just your picture in a frame. Why am I here without you when there was so much left for us to do? How could the angels come so soon? Could make heaven wait, I'd find a way to ask God if He had made some mistake, if He'd save the wings for another day. If only I could make heaven wait. Ooh. All your clothes are hanging up, not a thing's been touched. I left it all the same. I wish that I could press rewind and go back in time just to see your face again. 'Cause I miss you, I need you. I'm so alone without you here with me. You are the reason that I breathe. Haere mai lau maari fola ka mau whanongo. Pea ke tūku ke whakataha iho mau loto mo mau atamai mo mea kotoa. Ke hiki a whawhetai o e awhiona ko e mo ui a ho se wāniti o toka iho mau lotonga. Iho hua whasi su ko ho mau whamo ui. Emeni. Ko e wholofola o e ahoni hangepe ko ia na mo mea ki ai. Ko speri o e aho, ko e ko speri pe ia o e wikeni te tau toi whanongo pe ki ai i he aho sāpate. Ko e vesi nai whakaongo atu Sione mahe ono ves hongfulu maono ke he wafulu mātaha. Ko e konga pe ia o e wholofola o e wikeni. Ka mata e wholofolam he ves uraki ki he uafulu mātaha. Ko ngā uruaki o e le soniuk tala noa ki hano whawhanga e sisu ai toko ni mawhi. Pea ko e kupu i wholofola o e ahoni, ko e konga ia ko hono wā. Ko e whihanghangai ai ka wā ko ngā pea mohanau eiki. Ko whaambeke utoi whakaongo atu ai ngahi vesi ko e ni. Ko whakaongo pa me he pāki taulua. Ves hongo fulu mātaha o kupehe. Pea kua tātā ai matangi pea ake ai peau. Ves hongo fulu mahi wā. Sisue laka mai i he fukahi vai. Pea he vesi ua fulu. Nā ne wholofola ki he ne kaua ko ngā tuku a iri whia he ko aupe. Vesi ua fulu mai ua fulu mātaha pea pehe e sisu tuku a iri whia he ko aupe. Ia nau whakaheka whia ia ki waka. Gospel reading today taken from Gospel according to St. John, chapter 6, verses 16 to 21. In fact, the reading this week started from verse 1. Started with feeding of 5,000, but I just pick up the second part of the reading. It's about Jesus and his disciples in the storm in the Sea of Galilee. Verse 20 and 21, Jesus said to them, means to his disciples,
It is I. Do not be afraid. Then they wanted to take him into the boat. When I reflect on this reading, and when I think of Daniela and Lepolo and Whakanaua and Ofa, what came to my mind is a well-known line from the song written by Horatio Spafford. It is well with my soul. It is well with my soul. O whakalea e he liliu whakatonga o e hiwa koe ni, fie maarie o ku fie maarie a hokuloto. Ka whoki ki he talanoa o e tangata i loa koe ni, ko e tangata bisnisi, ko e tangata loea i Amerika. Ka koe taha ia o e kau elda i he siasi Palespita o Amerika. Tangata na ne whakamooni ki ne whiohi pia mohono e ki he taimi kotoa. Na e ahi e ki ai tangata koe ni. Ta uwhape hono ki foha pe e tō taha. Na e malolo i he pneumonia. Pia kohi ne kau e tangata koe ni he business lahi na ne whai. Tō ai vela lahi. I Chicago, i he area nane i ai, more ai me akotoa. Rotonga e ne whewhauhi moia ko whai ai talanoa mai o malanga o whakaanke i Inglani pia whai hon whakalotlahi i ke whanonga ki ai pia totongi ke whanonga mono ki whamiri he waka. Kai te kai ke kai whai ai whalau ku whakaongo mai e whie mau haane tokoni ke whakama opo e vela i he wheitu upia ne nofo kai whakaheka ano ki whamiri a hono waifi mono ngahe o whiwhine toko wha. Mea pāngo ne hoko e whakatamaki he waha au e wholau pia mālolo ai, me lemo ai kotoa hono ngahi o whiwhine. Tala mai ne nofo ai tangata koe ni pia ne whakakaukau o ki kai mohato e mea ke uhola ki ai ka kohoku eiki. Ki whanau koe toko koe tau hongo fulu maua, tau fitu, tau wha, moi mahina hongo fulu maa walu. Taimina e whoki ai tangata ki Inglanina ne kore ke kapteni ofia tu mua he wheitu na e more ai hok ngahe ofifine. Kai hene mamata ki he kaupe au moi tafe ai vai, pe ake ai ene manatu o ne whoki o tohi ai hiva i loa koe ni. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea pillows roll, whatever my Lord, thou hast taught me to say, it is well with my soul. Horatio Spafford. A dedicated Christians continue to hold on to God regardless of his context and his situation and the struggle that he faced in life. It is well with my soul. Pau te tau whakaukau ki he moui ai tamai o eiki koe ni. Nei whakailonga i e Sione ai ui e heiki hono ofaanga i he lolotonga e whanonga maa whanana ane whai. I kai whaha teu ki ai. Kai ko ha mea whaingo fua. Koe laumari o Sione. It is well with my soul. Fie maari epe. Pe ane to o ai whatongia, pe ane whanonga pe. Ko tai meni o whanonga a sisu mo ne kawakonga. If you remember our previous reading last week, Jesus wrestled. It was, according to St. Mark, feeding the 5,000. And Jesus wrestled to find time for his own, which we call today as self-care.
But when he got to the other side, the crowd is already there, waiting for him. So he changed his plan. And today, according to St. John, he got time. He put his disciples onto the boat and asked them, go and sail to the other side. And his disciples left. But they faced a storm and a strong wind on the way. And when they struggled to figure out how they could be able to help the situation, they saw Jesus coming. Nau wakai atu ko si Sione o ku ha ere mai I he whakahitahi. He lotonga o e mana wahe ko si Sione o ku whanonga mai. Whanonga mai o ne ilo e nau mana wahe pa koe lea. Oua e mana wahe he ko aupe. O koe taimilahi o kehe e tau ongo he taimi o koe te tau tolu ai ai e ki. Hange koe kau te saipare. Kai he talanoa o ko hiki e mātiu, na e iai pēa si su kana anau kei mana wahepe. I he ahoni, fotu mai ai e ki he ne ha ere mai nau mana wahepe. Kua more ai fofonga o e ki I he tō ai whakai waha mo e matangi mā lohi o e wā I whanonga. Hange ha taha o kui kai maheni pia mo ki nautolu. Kai he talanoa o e ahoni o ku whiunga pia mo e wā I hala o e whanonga. Because Jesus teaches his disciple that God is greater than all life's trouble and struggles. It is I, do not be afraid. God explained his presence to his people. And this is not the first time that we heard this phrase in this line. Kapau te mo manatu ki he taimi na ne ui ai a Mosese ke alu whakauwhi hono kakai, na whehui a Mosese, ko hai e huafa te alu aki. Wholofola Sihova, alu ko au ai pe. I he whihangangai a Mosese, I he tō ai a whi, I he talatala a moa, nā ne whehui, pia koe tari ko au ai pe. He oku ngāue ai e ki, I he tō tangata mo I tō tangata, ki he kakai ko toa pe, I he lelei pia mo whaingata ia. I he ahoni, ko e lea tatau, o kune whai I he ahoni. It is I, do not be afraid. Daniela, kau maa e ngahi tō whawhine. Nai tāria Sione he aho e whaingata a, whie maari e pe. It is well with his soul. Pakoutui nā ne whakahinohino tatau pe ki mautolu, ki he mea tatau he whanonga, nā ne whai neongo a ene tokotaha. Taimilahi kai ke whai ngofua, e hanga he tau manawa he mo e tau iri whiau hange koe kau wakonga o whakapuriki a whawhonga o e ki o I kai ke tau ilo ko sisu ia. Kai hea honi ne whakamanatu kai tau tolu, how do we face fear in life in time like this? We are reminded today that we need to welcome fear by fearing God. Whie mau ke tau tāria manawahe, a ke tau manawahe ke Sihova. Koe talanoa o e apasia o tua. Pia koe talanoa ko ia, o kune whakailonga I ke tau tolu whie mau, we need to invite God into our life. And there we find there is really nothing for us to fear of. Ko whaamu pe he laumari e nai whai aki e se wāniti koe ni a ene ngāwe. Nai kai ke ne lau a ene tokotaha he to'o e whatongia ke whanau koe ni. Hange pe koe nai talanoa ke ai a whakaanaua. Na ane ta mai, na ane whae. Koe mahalohinga o Sione, hange pe koe na mo mea ke ai I he talanoa I ene mo ui.
Nā ne nofo whakalau loto he teu e ne malanga pia ne hau peo malanga mauloto. Nā ne nofo tari whainga mārie ki he taimi o lotu hu pia ne lotu ke o ngoi e he eiki ai tau tapa o ne whai. Ka nā ne whai e ne whanonga nā ne hanga tuku e ki whanau ki he eiki. E more ai mea kotoa he kai more ai ofaanga koe ofaanga i he eiki. It is well with my soul. Daniela ka mā ai ngahi tō whawhine. It is a tough call, but I know that God prepare you well. Through your dad, Sione prepare you well. He now let go and said continue, but trust God and fear him, because fearing God will take away your fear in this world. Kai te aha mea ia, e whaige ai ha mana wahe. He ko mau mana wahe mo apasia, ki he o dua o ona ai mea kotoa. Tau whatawange pe i he ahoni koe aho ke mau ahi ai ke mauiwi. Koe aho ke mau whanonga ai, ahi e whanonga nei whai e Sione. Pako tui beo mahu inga ke mau whehui. How our dad survived. Because to him, it is well with his soul. O kui kai ke mau paea ki mau tolu, pai kai ke o kauau hano whakailonga i koe whanau paea ki mau tolu. O kui kai paea, ai whanau ia, o ku puke i he ni mai eiki. O ku tāpuaki ki mau tolu, pia koe whanau ki mau tolu tāpuaki e heiki. Whanonga i he lau maari e ko ia. Pia whatawange, ka iai ha aho, ko hage koe ahoni. He whanonga e ka wako. If there is any time in the future that you face challenges in life, that you feel it will be harder than your strength and your capacity, invite. And that is the good thing with the disciples today. At the end of the day, when they realize it's Jesus, they invite him. They invited him. Come into the boat. Whia mau ia ke mau whawhea eiki, ka mau whanonga mo ia. Pea te tau pe ai ane a whia, te tau me ahoni, pe ai whai pe o lau i kuonga. Tuku pe mua ke ai o tua mawhia whakakoloa pa moe tāpuaki o e aho koeni. Ka tau whanongai he tui, whanongai i he kātaki o hangepe koe whakaamu ai tangata na nea usia e whihangahangai mo ahi lahi o e mo ui. It is well with my soul. Whia maari e pe. Ko tui e whia maari e te tau pe he pe ki ai toe ngā whamiri. A pisila, ka mai toe ngā o i ki loto whare, nai hoko a Sione Lomavita koe lahi i he loto whare ko ia. Ki he loto whare o i siasi, ke tau mau ai whia maari e mo nonga ta tau. Koe tau tari i he ahoni, mo i whanonga u tau whai he aho peheni. O ku whia maari e, o ku whia maari e, ho tau lau maari e. It is well with my soul. Ko same whangofulu maono na tau lau i he ahoni. Psalm 46. God reminded us, be still and know that I am your God. Pako whaambe ke tau mau ai whakaukau ko ia. O tau whanongai he tui, whanongai he whawhetai. O hi koe ofa ai eiki. I huafa e tamai, pia mai alo, mai lau maari e maa oni. Amen. Kore mua e whainga maari e koe ni te tau whai ai lotu huwhia. Pia mai pe kia, kau maa ki tau tolu kotoa, i he whanonga o tau whai. Te tau lotu. O tua o e ofa, ko hi koe hoko atu ai whanonga,
a Sione Kamaloni Lomavita meihe mo ui koe ni. O mau whakawhita i atu koe ngāhi tāu. O e mau whainga mārie ke whiohi ai pia mo i tāmai o eiki koe ni. Ka koe huse pāniti iyo koe tamai moi kui ofa. Koe toko ua moi tuonga ane kai hulu atu koe ofa anga ia o e awhiona. Neongo mau te ingi hia ai mawai kua hoko. Ka mau fia pe he ilo pau kua hau atu a Sione Kamaloni Lomavita ki he tau kupu mafi o e awhiona. He i he awhiona o ku iai e fia ta ingata. Iyo koe tāpua ki koe ia koe matai koloa e laui kuonga pea ta ingata. O tua mafi. Tauhi pea puke ki mautolu kuo kafo. Kafo pea ongo viviri ki ai more a Sione Kamaloni Lomavita. Whakatawange ke mauau sia i he hiri ai mamahi mo e loi mata. Koe whakaha ka kato mai ai ofa ai awhiona. Tū ke whakalaka atu e mauwakai he po uri kua tōni. Ke whakaha mai a ho o mama. Whakanonga ho mauloto hohaa. Ta ofi ai mawiriwhia. Pea puke ki mautolu ki ho o nonga pea maho o fia marie. I ho mau eiki ko siso kalaisi. Emeni. Koe wholwholahi mi, whakaosi he konga raki o e malanga, whamawai me mo Sione ko no hono ngea o no fulu maatolo e mi, kataku mo mea pei lalo. Tama e ngalo a whenai aho ne toa e a wha, angi me mua matangi, wakane i kai tawala, ka ne whawhana alangi mo viri atu ki mu, koe kau matatari te nawa ausi whanua, sila ki vai, bea uringa holo, te kua tō mai ai mui hakau. Whai fuoloa, tā koe mate ne pau. Pūri ka winga kotoa i kai taumua e lau. Ka ne whawhana langi o ua e whiunga fua. E koe kau matatari te nawa ausi whanua.
Kaunga ta maki e ngā ue, kauwaka e ne tawhia. Tā riu ke kei whonu maupe, fohe i kai i tu he tina. Ka ne whawhana langi mowiri atu ki mua. E koe kau matatari te nau au se whonua. Frasi ka kua si ni matangi kai ke heka peau fu taftonga langi ki te whonua i mata tāne mōni alangi honolerei ke ukuma pau ki he kau matatari te nau au si whonua. Sione, Kamaloni, Lomavita, Tiene Paula, Kamanaki, Tiene Kaufata, Mokinatol, Mokitia, Parish, Tiene Latu,
Thank
Wā ko ekelesia i ki ko sisu kalaisi. O wha ai o tua pa mo whewhio lau maari ma oni oni. Ke ia tek tau tolu ko toa ia o whai peo ta ngata. Emeni. Whamalo atu i he whakakato o Uraki o e Polokalama o e Ahoni. Te tau tok whakakato ai toenga o e Polokalama. I he whakahekeka i he General Lawns i Rookwood. Hiri eni. Ia whamalo atu Siaola i he whai e hiwai o e tau hiwa whakaosi. Hange ka te au tok tonu e fuaho mo hiwa mo e reo lahi i he Ahoni. Pau whiunga peia mo i lau maari o e tangata o e aho. Nā loa pito. O patua watu, e pangai o rotua, e a pawhio o nara maari e kawaroto. O patua watu ki e whanau me whamokuna o weki. Maa kātoa ki Siaola, e porongataka, maa tau whako e hau. Ka moi ngafi e lotu me whanua. Tāpatu ki e whakau pure o wāhinga o Tonga. Tau Siaola mai ke tau nahi. O si tau whaikau. Mai o se kota. Te moi kai o lotu. O Siaola, o whamiri, kai ngā hofa ko tau te. Ea upenua ke la whalau atu. I whamaro koe au ponga koe umatua. E no whāko whākide, whānau kaea. Whamaro koe whamore atu. Na ko api e kaimi. Ko kalama kia e te kia. Koe tāla e posto loma, ko ia e mea whalau whako. Mea ma! Mata-mata leleng, o kukano kia i whamalo kia. O kolo ai, whai ai, kore whamore atu ki he matai whai te tau ki he ki te tau pure, maro pito o moulotu. O whanga koe na e kontu, kia loloa, o hōperi. O hange ko tau ka koa whie maari kāra mai. Nā mau tātā puni whae e tō hanga e mati o tauranga uho mau watu whae. O haki ki mātonu he o sia mai mana mahe. O reo e kō mai. Whie maari e me Daniela. Boa. Niamo ko tala whakatono e parofi tā. Aho ngahi aho. O hake e te au hange koe wharekei taki e tausi. Tako au horo he Kamaloni. Hange koe tangi kaina whiro e tāna lalanga tō. Tūri mai au nofo au hange koe. Ngahi tamai ko tō e mua. O ikai he kuwha. Tako e tau whoko tuan. Api kama pe awha. Whai e whamaro ai. Whai kau me se si. Whai are e ua. Whahoma. Ai o sia. Ai lotu mai hufia. E maulau ai ku hange ha fuiba tangoa. Tako e ahori mo aho pa manda. More tu ma whare nei whai kia i whamara. Tau te e Sihova, o nakalau i kuoka. Mālo e whainu hima, mālo e ofa. Mālo e tokoni, e tapapatore. Tau maa e lot. O kūwhia. Maula lena monua e. Toka merino ai o tua he whamiri. Pai kau pūre, o mou rotu. E moi whorofora o whai ai whakanonga. Nonga e tauranga o kulotu.
Whanga ko masiwa whatu o mau pilo. Ko matapai o poli o kai amana. Neo ko au ama. Ko tere kai piai matapala amana ki. O whai ai whakapoe. A Sione o koi. O inoa pērea ko pilo ki. O koe whamura morea. O inoa pērea ko sumaheni mo te pia. O Sione a tere. O toki lawe ieni. O kore tutu kore stoma a tere ia. A pērea ko ni o e whaake matamaiki mo kore si. O e mawa ko i a tere. Ka noa koe tāpe teri kore stoma. Ako wawhalahi atu Sione mo muatu. Mau toki mui ana. Whamano lahi atu. Mai tua mama.
Come
What did you say in baby? Moimoi, Sione, Kamaloni, Lomavita. Ai ate ne kiriu ai sino e tau moula noani. Tanga mono sino ranga miki a hoona. E o mo i hareo, pehe langi o pehe mai. Tohi. Hiri e ni, o monu ia se kia, o pe kia i he eiki. E a kofola e lau maie, io. O heke nau haro lo, e nau kodao sia. Ai o tua mafu mafia kolonia o lau tuopa e a kata ebe. O tua mafi ai a Fiona o nofu mokoia ngahi lau marie o i kakai o hiki i eiki. O whakataki nau toru e ngahi kawenga e mo wingi. E konau mo ua i he fia Moimoi ia o mauai o ai whakawhetai i o ofa i o maukau ngā whanongani o ho bete ange ia me e ngāhi kohi o e mama angahalani o mautuku kolo ia ki o wafa tautapu o hui ko ho kau se vaniki ko hiki i e lotu mo ni ia maukore e ke whinangalo lelei o whakakakato ai lau o ho kakai whiri o whakatoto mai o pure anga o hike au sia ki nau toluni o ki nau toluna ko hike atuna ai whakahau o sino o lau marie i he monu ia o i hoko sia o i tāni i a sisu klaisi o mau eiki e meni. E a koe nonga ai o tua ai au mamao i tatai ata mai kutoa. O pakene malui ho moloton o ngahi whakau i a klaisi su. Ia ke hoko atu ai tāpuaki ai o tua masi. Ai tamai, alo, lau maria ma o tomi. O noko ngā ua i te i a te tau kuhuri. Kona te kau kuhuri. Pai mai hua i ka i koe it is well. Ai kakate lakua na kakalaka.
Tapu pe mo kele kele ai. Oh yai. Lo tangan. Tapu ke kai nga kutoka. Kele kele. Tapu tu ke. Makapuna. Oh ai. Wah, fa fa tabu. Ada fa tabu. Kau faz kau. Kau tak fola. Ada foto ke fahu. Kau vas ke kala haglo tu fare. Kau kai ai tu bo. Haglo tu fare. Ada foto. Ki family. Ahadi. Sala pe mo bulangi. Oku fai ai fekita ngaki he ahadi. Cosino, Sione. Potap ke. Tak kotope, kai nga ofa. Ata whakamalo lahi au pito. Ie haunga ia. O i kai ke mau lau. Ha mau hela mo i mafasia. Tunga ia ofa mo keresa o tau toa. Patak whakamalo yang iau. Kapaku ia anga tatau. Katofa tongia. Kapu kai kakato. Hufanga hela turerei. Na talo tau kamatas. Katuk pemua. Kaya whakakakato atu. Aku whatokia pa mo ki whanau ko edi. Tau tutuni ang tala. Ahiri ahoni. Koe tau osia. Kai ke toi whamea. Paku iai hamare renga. Tuku ke toki whakakato ea pa mo whanau. Ose tau pamoni ko to ha honi ke tuku. Kalai ai ma whakai ke Sione ki hono whare. Nakahiria. O kuia ia ki mea lere he teu mai he whanau. Ha foi pata. Hamu. I mo whakamamaro. Ko tau mawa he mehi e. Mai toka koe ni. O kuia ia ki whare kai. O teu mai he whanau ki tau ki ai. Ha kone osi ko ia. Kone osi ia. Lama ia.
O ia wata whaparolahi e o sia. Tok mau whai. Te vere wai palanga. Tō whai.